Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond, mijn mensen van Waka. Vandaag ben ik gewoon puur natuur met al mijn grijs haren op mijn voorhoofd. Un mag si. Omdat mi sabi tak' mi a no wan lelijk vrouw, dus puur natuur mag. Ik heb wel een beetje lipbalsem gesmeerd, omdat meestal wanneer ik poets, dan mi lip e drei. Maar, mijn mensen, deze boodschap moeten jullie echt doorsturen voor mij naar meneer André Misiekaba. Meneer André Misiekaba, fa yu kan meki a same mistake baka fu go naki panya in NDP. Meneer André Misiekaba, het lijkt net alsof ik ruzie zoek, maar mi no e suku trobi. Dit moet gezegd worden, omdat Sranan sma den abi wan mentaliteit fu den, den frede fu taki. Efu yu e voer politiek, moet je dyadya zijn, moet je kunnen praten. Je moet een dyadya Sranan sma zijn, wan dyadya Sranan uma, wan dyadya Sranan man. Je moet kunnen praten. En aangezien meneer André Misiekaba na wan sma san man taki, en misrefi man taki ook tu, dus daarom mi e seni a boodschap disi gi en. Meneer André Misiekaba, sma seni yu fu go naki panya baka in NDP. Mi o gi yu wan pikin fini tori, toch? Leki fa mi dati dya, toch? Te mi nanga wan man no de moro, mi no e go na a man dati moro. Ex na ex, yu e yere a nen, ex. Want mi e luku tak' dati na dya un ben de, sani no ben e go bun. Dan na di un o prati, di mi o kon baka, dan sani o go bun. No toch. No toch, na wan fini wan mi puru gi yu dyaso, no toch. Daarom meki fa mi dyaso, mi no e kari umapikin leki misrefi motyo, nooit. Nooit mi e du a sani dati. Motyo, kari wan tra umapikin, a wortu dati mi e feni en so beledigend fu gebruiki gi wan tra umapikin. Reden waarom? Omdat ala umapikin toch, na bun man un e suku. Efu yu feni wan bun man, mi no denki tak' yu sa wani pori en. De goede niet nagesproken, want trawan e abi en bunbun man toch, a e du lawlaw sani. Ma leki fa mi dati dya, fa den e kari mi a bigi motyo dyaso, mi lobi a motyo nen fu mi. Want mi no o feni wan bunbun man dan mi sidon, dan toch dan mi wani pori a relatie fu mi. Snap je? Maar anyway, meneer André Misiekaba, yu komoto go naki panya na NDP baka. Omdat yu mus luku san den sma disi du nanga yu, toch. Yu no o kisi drai nooit in NDP. Na leki fa un e taki ya, buskondre sma no o kisi den drai in NPS. Want un lobi taki a sani dati, toch. Yu no o kisi drai in NDP, wat niet waar is, hè, die van NPS, want mi e firi a vereerdheid in de NPS'er fu mi. Den sma disi na respect. Na yu e firi tak' a, je hoort erbij. Maar anyway, meneer Misiekaba, yu kmoto go naki panya, sanede mi e taki a sani dati, omdat a partij no kba seti ete fosi yu lon go baka. Yu no man go herstel den foto fu a partij disi. Yu denki yu man go herstel en, ma yu no man go herstel en. En a gedrag fu yu dya toch, meneer Misiekaba, dan mi e si tak' na a sem gedrag fu bepaalde fu unu san altijd e denki tak' ai, winsi a no e go bun ini a partij, dape yu mus horen erbij. Winsi yu voorzitter no bun, yu mus horen erbij. Winsi a partij broko, yu mus horen erbij. Na a gedrag dati yu vertoon nownow de gi mi. Mi e taki fu mi, fa mi si en. Want mi luku a interview fu yu nanga DTV, dan mi e si tak' yu no kba de, yu no kba de yusrefi. Yu no kba de ete, ma di den kon taki nanga yu, dan leki wan bun ati sma, mi denki yu na wan bun ati sma san no man taki nee. Dati mi merk op na yu tak' yu na wan bun ati sma, yu no man taki nee. Efu yu ben man taki nee, yu bo weiger. Yu bo weiger, ma a fasi fa den tyari en kon miti yu, mi no sabi san den beloof yu yere. Maar aangezien yu ben de dape kba, dan fa den tyari en kon miti yu, ne yu piki, ne yu go akkoord. Omdat yu na wan sma san mi denki tak' no man taki nee. Waarom ik dat zeg? Omdat mi abi mensenkennis. Mi studeer na Nederland een jaar, 15 maanden langa mi studeer psychologie, omdat mi na wan sma altijd mi wani sabi san e go om ini wan tra libisma en zo, ma na wan tranga cursus. 15 mun mi skotu en helemaal, ik kon niet verder gaan, na wan hebi, na wan hebi les. Een jaar lang, 15 maanden lang psychologie mi studeer, dus mi abi wan pikinso mensenkennis, yu sabi. Mi studeer in Nederland, hè? A no Sranan, oké. Dus dan mi luku a live fu yu nanga DTV, dan mi e si tak' yu no kba. Ma yu go omdat den kon aksi yu, èn a fasi fa den begi yu tu, mi e denki, èn yu a wan sma san no man taki nee, daarom meki yu go akkoord. Ma yu meki a bigi mistake. Fowru frei hei, en ede na fu gron. Yu had beter een andere partij kunnen kiezen en opnieuw beginnen, eenmaal yu ben wani gwe na politiek baka. Omdat yu no man losi a problema fu den sma disi. Kande yu bun man los en op, of baas ben de ete, weet je, of meneer Bouterse ben de ete, ma a systeem dya fu nownow de, yu no man los en op, je moet nagaan. Bouterse één, eerste 5 yari fu unu toch, yu du en bun. Tweede 5 yari, yu saka nanga omeni sten. Yu si toch? Dus dati mi wani meki yu ferdek, yu saka nanga omeni sten. Yu volgers ben drop helemaal. Yu sabi? Door fa den e tyari kon miti yu nanga fa den e kiri yu na baka. Fa den e shu opo yu na baka. Ne yu saka. Ne toch yu e denki leki nownow de yu o man opo den? No toch. Want den volgers fu yu no fergiti san ben psa toch. Den no fergiti san ben psa, dus yu meki wan bigi mistake yere, mi brada, sorry tak' mi abi fu taigi yu. Betre yu no ben begi na en tapu fosi yu go, dan yu ben faste wan mun langa. Mi denki of yu ben faste wan heri mun langa, Gado bo gi yu a juiste antwoord tak' ga niet terug. No go dape terug, kisi wan tra partij. Eenmaal yu ben wani go baka ini a politiek, dan yu kisi wan tra partij. Maar ja, yu zal je reden hebben san ede yu go baka, ma mi no denki tak' yu go baka denki yu nanga a denki tak' yu man los a probleem op fu NDP. A nyan san den e nyan densrefi dape ini a partij, mi no denki yu man los a sani dati op. Het is geworteld. Dus dati mi ben wani taki, NDP'ers, un bon kon. Un bon kon, want tide na tide wi o feni mi bun, wi o kosi, wi o rigeri, wi o disi dati. But I'm ready, I don't care. Iemand moet iets zeggen toch? Wi e frede fu taki, ma mi no e frede fu taki. Daarom meki solanga wi e fadon na NPS kba, èn wi e taki onterecht sani, mi e piki un direct. Omdat mi no e frede fu taki. Politiek. Yu e yere a nen, politiek is politiek. Èn te yu e voer politiek, yu mus voer en meki a voer leki fa a nen e hori. Yu sabi toch? Dus mijne mensen, bye bye, swai swai. Un seni a bericht dya go gi meneer Misi kaba, mi de zeker tak' a o taki a dame disi abi leti. Want mi eiki e luku ala model, mi wegi e luku. Yu o kisi yu drai. Luku Adin, o langa Adin de dape, Ashwin Adin. Ashwin Adin srefi no man kisi en drai tussen a systeem dati. A systeem dati, Ashwin Adin no man kisi en drai. Luku fa a ben de voorzitter, den naki en puru, meki a go na ondrosei dape, dan a kan poti ensrefi kandidaat, president kandidaatschap. Ma san e psa nownow de? Mevrouw Jenny Simon srefi o poti ensrefi president kandidaat. Dus na so mi e luku den sani, mi e analyseer, meki mi eigen analyse, dan mi e volg, dan mi e eiki, dan mi e si taki, partij dya no ready. Maar anyway, eenmaal den jongeren nanga bepaalde sma lobi a tamtam, ye, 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 tamtam, ligeri, disi nanga dati, dan den o go stem gi NDP. Maar ik zou zeggen, NDP is op dit ogenblik geen goede keuze, hoor. Is geen goede keuze. Na betre yu stem gi NPS, dan yu hori yu ede koel, dan un uiteindelijk meki wan rust kon baka, want met NDP rust no o kon. Omdat den no abi rust, dan fa den o tyari rust gi unu? Yu sabi toch? Of wan partij de a no abi rust na en, leki omeni tra partij ete san no abi rust, den no man tyari rust kon noiti ini a kondre nanga orde nanga regels ini a kondre. En dat alleen kan de NPS, omdat NPS abi wan tranga eenheid, wan stampu eenheid. En un owru, un na bigisma, en daarom meki un sa tyari a rust. Yu sabi toch? Dus un teki mi ini lobi. I'm done. Bye bye, meneer André Misiekaba. Mi hoop tak' a voice disi, a video disi kon na yu, want het is speciaal voor jou. Teki mi ini lobi. Te yu e begi, begi gi mi, yere. Begi gi mi. Want ala un na wan. Oké. Hallo, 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 NPS'ers, fa a waka, fa a waka, famiri. Ik ga even snel naar de winkel, maar ik denk dat ik maar post a video disi even snel, want voor vandaag heb ik het heel erg druk. We gaan een beetje met die mensen praten. Mensen, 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 Sranan sma, Sranan uma nanga man. Mi wani wenki un wan sani tide toch, un neem het van harte, un teki en na un ati. Mensen, un no meki mistake, yu e si fa mi e warskow unu altijd toch. Un no meki mistake fu lasi a sten disi. Disi na unu laatste kans om Suriname te redden, boi. Baka a stem disi toch, no de moro bij de hand taki dati ai, disi Sranan o abi fu bon go ini a systeem fu redden a kondre. A oil nanga gas na un laatste optie fu poti Sranan tapu wan richtlijn, tapu wan rechte pasi baka. Daarom meki un no mag meki mistake taki dati un o poti a stem fu unu gi wan stoerpartij of wan leimofo partij of wan stel aan leider of wan leimofo leider tapu podium. Un no meki a mistake dati, mensen. Un no wani no wan enkri stoer partijleider of stel aan partijleider of leimofo partijleider ini Sranan moro. Un stem gi rust ini a kondre. Un stem gi wan partij san abi lobi gi unu. Un stem gi wan partij san un e si taki ei, a disi kan du en bun, a disi kan yepi unu bow a kondre op. Mijne mensen, un e si fa mi lobi taki nanga unu toch. Un stem gi wan partij, un stem gi a juiste partij san kan tyari rust kon. Sranan abi rust fanowdu. Of rust no de, den jongeren fu unu no man gro bun owktu, want dan den heri libi e degedege owktu. Ma te a rust de toch, mijne mensen, dan unsrefi o si taki automatisch a systeem o rust ini a kondre owktu. Dan sani o waka bun gi unu. Un stem gi wan partij san lobi unu èn san wani wroko gi unu. Un stop waka baka partij san no abi te maken nanga unu. Un stop waka baka partij san no abi te maken nanga unu. Un stop gi un, un kisi gi wan partij san abi te maken nanga unu welzijn ini a kondre. Yu sabi toch, un stem, moro furu mi e taki nanga den jongeren, yu sabi toch. Omdat a ye, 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 lon disi, dati, bla, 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 yu sabi toch. A systeem dati fout, un libi no o waka bun. A stel aan stoerheid libi, un libi no o waka bun. Te un o bigin e owru kba, un bigin kisi pikin of un libi nanga frow ini oso, dan un o bigin si taki ei, na misrefi yepi poti a kondre so yongu, of ei, na misrefi yepi meki a kondre klari, meki a systeem klari. Now mi pikin e lijden eronder. Now mi pikin e lijden eronder, yu sabi toch. Un no meki a mistake disi, tyari a stem fu unu go gi wan verkeerde partij of wan verkeerde leider of wan leimofo leider. Un no meki a grap dati. Un o naki panya boi ini a kondre disi. Yu si fa mi e tan taki, omdat mi no wani Sranan klari, mi no wani a kondre kba. Mi no wani a kondre verwaarloosd. Disi na unu laatste kans, allerlaatste kans fu redden Sranan. Allerlaatste kans baka a oli nanga a gas dyaso. Sranan no abi wan tra middel moro taki dati tra kondre o de so willend fu wani kon yepi unu of fu kon ondersteun unu. Nownow omeni kondre de fu yepi unu, omdat den sabi taki Sranan na wan gudu kondre, Sranan abi waarde, yu sabi toch. Un stem gi a juiste partij san abi visie èn a streven gi unu. Un mus stem echt letterlijk gi a juiste partij. Un arki, un san abi wan visie nanga a streven gi unu ini a kondre. Na so wan partij un mus stem gi, èn a partij dati na NPS. A partij dati na NPS. NPS ben du en bun kba ini a verleden. NPS ben abi a rust ini a kondre kba ini a verleden. Dan beter un kisi gi NPS, want un e taki NPS na wan grani partij, na soso bejaarde de ini en. Un stem gi den bejaarde, omdat den bejaarde abi ferstan fa fu du en, den bejaarde o tyari rust kon. Un taki na wan bejaarde partij toch, wel, un stem gi den, meki den tyari un kon poti tapu richtlijn, dati te un o sidon, un libi nanga un uman, un wani abi wan oso, wan dyari, wan wagi, NPS kan yepi un nanga a sani dati. Want no wan sma no kon fu tron pikinnengre dyaso, tan pikin, tan yongu, hè. Yu o gro wan dei, yu o wani lei wan tra sortu libi moro leki a ye, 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 yege, yege libi san un e lei nownow de. Èn a ten dati dan yu o wani settle now fu sidon fu meki pikin nanga frow. Dan yu o si san yu du verkeerd, taki hei, na misrefi yongu. Betre mi ben kisi gi a bejaarde partij NPS, meki den seti a kondre bun. Meki den yepi unu, want dan yu pikin o bigin e pina, a kondre o moro pina moro erg moro leki san a de. Èn mi no denki tak' un wani dati. NPS na wan eerlijk, integere partij. Èn a voorzitter fu NPS toch, a voorzitter fu NPS na wan bun man. Wan voorzitter fu wan partij, yu no abi fu de stoer. Yu no abi fu de stoer. Ma yu mus abi a ati gi a kondre. Yu mus abi a ati gi den sma ini a kondre. Dat hebben we nodig in Suriname. Wan partij san abi a ati gi a kondre. Wan voorzitter san abi a ati gi a kondre. Un no wani wan partij san e yege yege stoer stel aan. No toch? Of un durf taki dati un o go lasi den sten fu unu gi den sortu partij dati? Mijne mensen, Sranan sma, jongeren van Suriname. Mi e taki nanga unu, un no meki a mistake dati. Un o abi a spijt te un o bigin wani settle. Nownow de un yongu ete, ma te un o bigin wani sidon fu libi nanga uman nanga pikin toch, na dape un o bigin firi en. Na dape un o bigin si taki ei, san mi du verkeerd yongu. San e psa srefi yongu. Luku fa mi e weri mi NPS trui. Mi e weri en nanga trots. Ik ga nu naar de winkel, ma mi bonke even na mi skin meki sma si taki na wan MPS vrouw e waka dya, e rij a wagi dyaso fu kon na a wenkri. Yu sabi toch? Mi no e weri en altijd go a wenkri yere, ma tide mi firi fu poti en. Dus dan mi e weri en. Dus jongeren, un no meki grap, un no meki mistake, un hari kon massaal kon ondersteun MPS, un hari kon massaal kon ondersteun den bigi sma. Luku fa un e kari MPS taki dati na bejaardenpartij, disi nanga dati, trawan e taki ya na Asiana sma o kon na 29 september. Un kon join den Asiana sma, want efu yu abi respect gi yu ouders toch, dan ga je nooit zo praten en dan ga je ook nooit zo denken. Dan yu no o go e kosi bigisma. Ma na a kweki nanga opvoeding san bepaalde wan fu unu kisi, meki un no abi respect gi ouderen. Want te un abi respect gi ouderen, dan un no bo taki MPS na disi, na bigisma partij, disi nanga dati. Unu voorzitter no kweki yegeyege bombasti. A man na wan, na a kweki netjes, a kweki wan integere fasi, a kweki wan rustig netjes fasi. Daarom meki a man rustig. Daarom meki a man rustig. Ma den wan san kweki yegeyege bombasti, yu e si en direct tapu a strati toch. Yu e si a verschil direct fu voorzitter Rusland nanga den trawan san kweki yegeyege. Dus un stop taki negatief over a man, un hari kon massaal, meki un poti en gi MPS, meki a kondre kan drai tra fasi, meki wan rust kere terug in Sranan. Meki stabiliteit de in Sranan, meki stabiliteit de ini a koers fu unu, meki stabiliteit de ini a systeem fu Sranan, zodat un kan wroko verder go na gezondheidszorg, noem maar op. Gezondheidszorg, onderwijs, name it. Name it. Yu sabi toch? Dus un no meki grap. Mi no o kori unu èn mi e tan taki nanga unu, omdat mi sabi tak' un o abi spijt fu en te un o kon volwassen kba. Te un o kon volwassen kba, un o abi spijt fu en taki: hei, mistake. Ma dan yu no man drai en terug, want na oil en gas kba. A oil nanga gas kba, den sma san un stem poti, verbrasi ala a moni dati, pori lasi gwe kba, yu sabi toch? Kon puru a bril even, dadelijk mi o weri en baka, want na wenkri mi e go. Ya, dus dan a heri moni dati kba, dan Sranan no abi no wan backup moro, dan na soso moni un o tan e leni, èn un e tan e klari e gwe, a kondre e tan e vernietig e gwe, moro dipi ini den schulden, moro leki san a de, want un no o man pai en. Daarom meki mi e taigi un tak' un stem gi MPS, un gi MPS a mandaat. Un stem gi MPS a mandaat, meki MPS kan yepi unu ini Sranan. Un no lon yegeyege baka, stel aan partij, stoere leider, leimofo leider nanga den sani dati, no mi man. No mi sma, mi no o kori unu. Un poti en gi MPS, meki MPS kan tyari rust kon, meki a kere a rust. Omeni sma e bari taki ya, dri zetel, disi nanga dati. Wel, mi o taigi un wan sani, nanga a dri zetel MPS gro, gro nanga 100% plus, hè? 100% plus MPS gro, want 2015, dan NPS ben de nanga 15.000 stemmers. Ma 2020, NPS gro nanga 100 plus procent, want dan NPS kon fadon tapu het dubbele en nog een beetje, 34.000 plus. Hou me ten goede hoor, 34.000 plus. Dati wani taki NPS e gro. Èn nanga a stem san e kon dyaso toch, disi na laste blok gi Sranan fu redden Sranan toch. Mi no mus lei. Wij NPS'ers zijn ready. We zijn ready. Un ready fu feti a feti disi fu un kan wini. Un ready fu feti a feti disi fu NPS kan feni a mandaat fu drai a kondre. Un no slow, taki dati un o slow libi en gi tra sma. Dan den vernietig ala a moni te den seri a oil en gas, dan a kondre klari, want dan un no abi backup moro. Nee, wi nanga unu na skin skin. Skin skin, en wij gaan proberen om die kiezers te overtuigen taki NPS wani wroko gi unu. NPS no wani wroko gi densrefi. NPS wani wroko gi unu. Yu sabi toch? Dus un gi unu a mandaat meki un wroko gi unu. Meki un eri unu, meki un wroko gi unu. A ten doro now fu un kisi wan partij san wani wroko gi unu. Un no kisi wan partij san e denki taki na unu mus wroko gi den, of unu mus ando gi den, of unu mus begi den, of unu mus du disi nanga dati. No. Un kisi gi wan partij san wani wroko gi unu. Èn na NPS na a partij san de ready ready fu wroko gi unu. Èn NPS na enige partij san e begrijp taki dati NPS, ya, un kan leisi, NPS na a enige partij san e begrijp taki dati na den kiezers den e wroko gi, den no e wroko gi densrefi. Na den kiezers meki den keuze, un abi fu respecteri en, èn na den kiezers un e wroko gi. Na unu den stemmers, den kiezers, na unu un e wroko gi. Dus mijne mensen, un poti en gi NPS, un teki mi ini lobi. Mi o kon gwe, want angri e kiri mi, ik ga brood kopen. Dan un teki mi ini lobi, ik ga eruit. Bye bye. Blessi. un stem poti en gi NPS, meki NPS tyari rust kon. Bye bye. Yes.